Lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Ass-agi daɣen d asmekti n kra n temsirin yeɛnan neɣ yerzan aseggas wis kraḍ deg tesnawit, imi ad sɛeddin akayad-agi n lbak neɣ akayad unṣib n lbak. Ass-agi ad rreɣ, meḥsub ass-agi ad fkeɣ azal neɣ ad rreɣ lwelha ɣer ufares s tira neɣ la production écrite, imi yettawi tmanya n tezmilin neɣ n ṭṭem n tezmilin. Mačči kker kan ad taruḍ, iban yesɛa kra n yilugan, yesɛa taɣessa amek ara taruḍ aḍris. Ayen yerzan ahil n useggas-agi n tmaziɣt, meḥsub ur t-nekfi wara ilmend n unfafad-agi d-yeɣlin akka neɣ avirus-agi n corona. Ihi nexdem kan sin yeḥricen, meḥsub nekfa-ten, tukkist seg wungal akk d trudemt. Sin yisenfaren-agi i nekfa, ma d wiyaḍ mazal ur nessaweḍ ara ad ten-nekfu. Ass-agi meḥsub nniɣ-d ad rreɣ lwelha neɣ ad fkeɣ azal ahat i sin n yinawen-agi n yinaw, le discours, les types de discours, tukkist seg wungal, un extrait d'un roman, ittekki deg wullis neɣ deg le récit, akked trudemt, le portrait, ittekki deg la description neɣ deg uglam. Myal yiwen ad neɛreḍ ad t-id-nawi, imi ad yi-tessurfem, imi nniɣ-d deg ufares s tira, amek ara d-yas usteqsi, yezmer ad k-yini ales-d kra n tedyant, ales-d kra n tɣawsa, bac ad d-talseḍ. Nesɛa kraḍ n tegnatin, ullis, nettaf deg-s kraḍ n tegnatin, yesɛa trois situations, le récit, neɣ ullis, bac ad d-talseḍ, ilaq ad ilint kraḍ n tegnatin neɣ tlata n tegnatin. Nesɛa tagnit n tazwara, la situation initiale. D acu i nettaf deg tegnit n tazwara-agi, meḥsub nessawal-as tagnit n talwit? D tagnit n lehna, talwit ulac deg-s kra n wugur. Di tegnit n tazwara, nettaf deg-s anwa? Anwa-yagi? D iwudam, d awadem neɣ d iwudam, les personnages i isekkren meḥsub ullis-nni. Nettaf melmi, akud ideg i d-yeḍra wullis-nni, tuget ḍran-d irkel zik-nni, meḥsub zik-nni irkel i d-ḍran wullisen, ḥaca ullis n tussna tasugnant, wagi ur yettekki wara dagi. Melmi, nenna-d meḥsub zik-nni, anda, adeg neɣ amkan ideg d-yeḍra wullis-nni, ad d-tefkeḍ adeg-nni-ines. Ihi nesɛa iwudam, nesɛa akud, nesɛa adeg, d wagi nettaf di tegnit n tazwara. Sakin ad nɛeddi ɣer tegnit tis snat, meḥsub nessawal-as tagnit n tigawin, les actions i d-iḍerrun. Deg tegnit-agi n tigawin, nettaf deg-s tikerrist, l'intrigue, lmuckila, ilaq ad tili kra n lmuckila tedwir fell-as tullist-nni. Ɣef lmuckila-nni neɣ tikerrist-nni, ad ttezzint fell-as tigawin, les actions. Ad ttezzint fell-as tigawin, i wakken ad tili yiwet n tigawt neɣ yiwet n l'action d tifrat. Meḥsub ad nebdu deg-s tifrat akken ad neffeɣ ɣer tegnit n taggara, meḥsub d arkad, ad terked liḥala, meḥsub d tuɣalin ɣer talwit. Yezmer ad tili tessefraḥ, yezmer ad tili tesseqraḥ, yezmer ad tili teldi, ur iban amek, yezmer d tuɣalin daɣen ɣer wadeg-agi amenzu. Mi ara d-neffeɣ seg tegnit-nni n tazwara, mi ara d-nefk iwudam d wakud d wadeg, tagnit tis snat meḥsub tbeddu s uferdis n warway, l'élément perturbateur, almi d yiwet n tikkelt. Llan ttidiren di lehna akked talwit, almi d yiwet n tikkelt, armi d yiwen wass, armi d 4 n tmeddit, almi d 3 n ṣṣbeḥ. Dagi ad nekcem ɣer warway, d aferdis n warway i s-nessawal. Dagi terked liḥala, dagi ad terwi, dagi d tuɣalin ɣer werkad-nni. Wagi d ayen yerzan ullis. D acu ara txedmem deg ufares s tira, ma d la production écrite, ad ak-yini ales-d kra n tedyant neɣ ales-d kra n tɣawsa. Tesɛam azwel, ur tettut ara, ilaq ad tarum azwel sufella-nni bac ad taruḍ tullist, ilaq ad tesɛu azwel, ad tt-id-temmel. Sakin, nniɣ-d tesɛa azwel. Umbeɛd, d acu, mi ara txedmeḍ azwel-nni, ad teǧǧeḍ kra, ad teǧǧeḍ temlel di tazwara-nni, ad teǧǧeḍ ciṭuḥ l'espace neɣ temlel, umbeɛd ad tebduḍ s usekkil ameqqran, ad txedmeḍ tagnit-agi n tazwara, sakin ad d-tuɣaleḍ ɣer tegnit tis snat daɣen ad teǧǧeḍ temlel-nni, umbeɛd ad tebduḍ daɣen s usekkil ameqqran, i wakken ad d-tawḍeḍ ɣer tegnit n taggara, ad teǧǧeḍ daɣen ciṭuḥ n temlel-nni, umbeɛd ad tebduḍ s usekkil ameqqran. Wagi d ayen yeɛnan ullis. Imi tukkist-agi seg wungal, un extrait d'un roman, meḥsub aṭas i tesdukkel dagi n yinawen. Un roman neɣ ungal, aṭas ara tafeḍ ɣas akken d ullis, yezmer ad naf deg-s tarudemt-agi, ad tt-naf zdaxel n wullis. Deg wullis, ad naf deg-s tarudemt, ad naf deg-s asegzi, ad naf deg-s asfukel. Maca ad yeqqim d ullis, le récit. Nesɛa, nniɣ-d, asenfar-agi wis sin, d tarudemt, un portrait. Tarudemt d acu-tt? C'est la description morale et physique d'une personne. D aglam n tfekka akked ṭṭbiɛa n wemdan. D acu i tzemreḍ ad d-tgelmeḍ deg wemdan? Yezmer ad d-tgelmeḍ tafekka-s amek yettwaxdam, d aɣezfan, d awezlan, d azuran, d arqaq, d acebḥan, d aberkan, ayen yeɛnan akk udem-is, acebbub-is, tiddi-s, tehri-s, irkelli. Yezmer ad d-neglem daɣen ṭṭbiɛa. Ṭṭbiɛa n bnadem, d acu i iḥemmel, d acu i iɣucc, d imsetḥi. yettsetḥi, yettaḍsa, iḥemmel ad yesmuzget i flan, iḥemmel akkagi. Ad d-neddem amedya, ddmeɣ Meɛtub, ad k-iniɣ efk-iyi-d tarudemt n Lwennas Meɛtub. Amek i nezmer deg ufares tira, deg la production écrite, ma i d-yini gelm-d neɣ efk-d tarudemt n Lwennas Meɛtub? Nesɛa tazwara-nni d la présentation, d asenked n uwadem-nni ara d-neddem akken, neɣ le personnage-nni. Ddmeɣ Meɛtub Lwennas, d acennay aqbayli iḥemmlen irkelli Imaziɣen, ulac anwa amdan di tmurt n Tmazɣa ur t-nḥemmel ara. Umbeɛd ad kecmeɣ amek-it Lwennas Meɛtub, ad d-fkeɣ aglam-nni-ines, tafekka-s akked ṭṭbiɛa-s, acebbub-is yebren akka ciṭuḥ, isem-is, allen-is d timeqqranin, anzaren-is akka, imi-s akkagi, ur ɣezzif ara mliḥ, hraw, umbeɛd ad kecmeɣ ɣer ṭṭbiɛa, yeččur d lhiba, lehdur-is sɛan, ur ẓriɣ ara, yesɛa lhiba mliḥ, aṭas n ṭṭbiɛa, aṭas deg-s iḥemmel tamaziɣt, wagi daɣen yekki deg ṭṭbiɛa n bnadem, iḥemmel tamaziɣt, il est rebelle daɣen, yessutur izerfan n umdan, wagi irkel yekki di ṭṭbiɛa-is, awac teqwa ccexṣiya-ines, neɣ la personnalité-ines, neɣ ṭṭbiɛa-s amek i yettwaxdam. Umbeɛd deg taggara ad tefkeḍ tidmi-nni-inek, ad tefkeḍ ṛṛay-nni-inek, neɣ yezmer winna, yezmer meḥsub facultatif, yezmer ur t-id-tseddayeḍ ara irkelli. Deg taggara, Lwennas Meɛtub, akka twalam, d win ḥemmlen akk yemdanen, ɣas ulamma ahat llan widak ur ẓriɣ ara amek. Maca yezmer, nniɣ-d ad tt-id-tsedduḍ, yezmer ala dagi, yezmer ad t-nebḍu ɣef rebɛa n tseddarin, neɣ ad neḥseb tlata kan n tseddarin, neɣ tlata n yeḥricen i yesɛa. Deg tazwara, naf asenked, la présentation n lɛebd-nni, i f nebɣa akken ad d-nawi awal n trudemt. Sakin, nniɣ-d ad d-nefk aglam n tfekka-s, amek tmug tfekka-s, lǧetta-is, physique, umbeɛd ad d-nefk moral, ṭṭbiɛa-ines, amek i tettwaxdam, ṛṛay n taggara, nniɣ-d il est facultatif, yezmer ad t-id-yefk yiwen, yezmer xaṭi. Wagi d ayen yeɛnan tukkist seg wungal akk d trudemt, aglam. Wagi ur ḥṣiɣ ara wen-d-fken d acu-t wannawen n uḍris, axaṭer mačči tukkist seg wungal, ur tettuneḥsab ara akka d annaw, meḥsub d ullis i yellan d annaw. Wagi iban annaw-is d aglam, tawsit-is d tarudemt neɣ d la description morale et physique, un portrait, la description morale et physique d'une personne. Wigi i d annawen n yinaw i teɣram aseggas-agi. Cukkeɣ ɣef wigi kan, ɣef sin-agi kan i zemren ad d-fken ayen yeɛnan afares s tira. Ma yella d acu ur tefhimem ara, ǧǧet-d isteqsiyen ukessar-nni. Bɣiɣ daɣen ad wen-d-iniɣ, mi ara wen-d-fken aṭas n yiwriqen, ur xelɛet ara, tella tcawit, tella taɛrabt, tella tifinaɣ, tella teqbaylit. Cukkeɣ ad awen-d-ketben zelmeḍ, ad d-yekteb taqbaylit. Ur ttqelliqet ara mi ara twalim aṭas n yiwriqen. Yella wara d-iɛeddin ad wen-d-yini wagi d taqbaylit, neɣ asentel ad yili yeshel mliḥ. Atan ma yella twalam, cukkeɣ, mačči à 100%, sin-agi kan ara d-yeddun, imi mazal ur nekfi wara wiyaḍ. Ssarameɣ-awen afud igerrzen. Ma yella tesɛam isteqsiyen, ǧǧet-d ukessar-nni deg wannit-nneɣ deg les commentaires, ad awen-d-rreɣ. Tanemmirt-nwen. Ma teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ur tettut ara j'aime, commenter, partager. Tanemmirt.